O bono baphuruni theke nwng lori se mali yang thangkha ta na? Bono baphuruni theke ang lori mi yang thangkha. Aini bwsa do chanani kabo. Oro mokol kwlang khe, berai kwlang khe ang naharwi thangwi charwi miya. Bui tubui phai khe se ang charwi manai, bui tubui khe charwi miya. Ang chwrai delivery achai pai kheno ang himwi yang thangkha. Yang aini sori rok hamya yang thangkha. Choli mai yang thangkha ang, bui tubui ri phai khe bamri khe se ang duphu charwi mano. Hai khe naharwi charwi maya. Mokol bai nugwi tong phano thang naharwi maya. Haino bwkha bai yogwi no kabwi ma tongo. Obo o chwrai si, omo si chwrai na nini? Bini bung tamo? Elija, Elija. Koi mas wngkha bo? 3 mas kakha bo khe. Doctor da dera kha tamo? Doctor dera kha le saimaya ang bo. Doctor ni phai phuru le 2 din le no olo phaikha, 2 din kakha khe no wngwi thangkha ang hai khe. Nini yak duita se choli? Duita yak bo choli ya, choli thangya aswk. Yakung le kun phano lori da man? Yakung khe lori se maliya. Paralyze wng thangkha na? Paralyze di hai khe se wng thangkha. Nwng normal da caesar da tamo? Normal se ang, normal no wngo wngmone. Normal wngphuru kunu injection rok da onyo alada da rwjakha? Rwjakya, je saline thaisa rwjago. Soktini saline hinwi rwjago thaisa. Tei kunu kwrwi? Tei kunu kwrwi. Nini bwsa khorok bwswk? Kwnwi kao, bwsa okra bwrwi bwsa tongo tei masa. Puila baphuru wngkha hwnkhe o okrano baphuru omo hai paralyze dang? Abo khe wngya kaham normal aphuru bo bao. Oro Korbo hospital no bao aphuru bo, tabuk bo aro no bao. Abo tamo hospital da dera kha naikhe tamo nini sak da ma hing thangkha? Abo le ang bo saimanya, aini sago de wngwi thangkha jani saimanya, nogo sokbai kheno borsawi nai se himwi se maliya paralyze hai se wng thangkha. Puila bana thangphuru ni theke, sai khwnarwdi bo hai khe thangkha. Bana thangphuru ba kaham no. Nokni simi kaham no thangkha, thangwi ni kisa kisa no wngjak wngmale bana phuru ni simi no. Aro sogwi khe ba pai khe ba phuru aro 2 din ni bono. Bai sin swkang ni wngwi tongkha na? Bai ni swkang no wngjak wngmale haphano ja himwi le wngmaya aphuru khe himwi tong mano, thangwi tong mano. Aphuru ba pai khe oro horni hortama tongkha. Aro horni hortama tongwi no aro bo himwi tong mano. Abo nogo phai phuru khe nogo phainai horsa hornwi tong kheno him maya wng thangkha ang. Abo hospital o deraya nale na? Hospital o deraya abo. Kun doctor rok dus kwrwi na? Doctor rok dus kwrwi. Aini sori se ang normal se, ang aini sori se, ang aini sori se rugi se wngkha omo. Paralyze de wng thangkha, sai manliya. Nini do tam tam rugi tong? Agi rogo phano ta? Agi to mungsa phano rugi ni kwrwi, tabuk se jebo delivery wng paimani sai wng thango. Tam tam rugi tong, nini do test da khai naikhe tam tam rugi tong? Test khaijakya. Test bo khaijakya. Haphano kwrwi hai kheno ma tongo ta swkang phuru khe mungsa bo wngya ba. Tangwi no kaham kheno chalai tongmani chwng. Hinkhe bo chwrai achai pai phuru simi se hai khe wng thango. Hinkhe nini bwsai hinkhe tamo khlai? Mungsa phano khaiya, bo bo buino oro hajira rongkhorwi no tang charijago, tabuk khe tangwi maliya wng thangkha, ano naisawi monwi ma tongkhe ba, ano chai khai ma tongo, hinkhe chwrai bo mangnwi mangnwi, masa bo okra bo bisi tor thaya kho, bo bo 8 bosor katorop se. Bo bo saichung rok mai rok khurui chai miya, songwi chai miya kho, hinkhe bono bupha twi horo ma tukuriwo, ma songwi ma chariwo, hinkhe ano bo bo romwi o twi rok ma tukuriwo, hinkhe ba tangwi maliya, hinkhe tabuk khe chwng haikhe ma tonglaikha, rang puisa rok kwrwi ni hati bati bo ma chaya. Yapri lukurokno jotono ma sanma ma kabukmani, ang khe haikhe ma sanmani. Tam sagadi. Jotono chubachu rijadi, je kha ya wngwi tongnai rok khe, je chukmani je jon jang yak manmani yak chukmani rilaijadi hinwi ma kabukjakmani ta ang khe. Nwng Google Pay de tong? Google Pay tongo. Hwnkhe ang Google Pay bongni ri rwano. Hwnkhe o chwraino nwng oro tong phano se, oro achuk rw phano se nwng bono nahar si maliya ta na? Nahar maya. Bamwi maliya? Bamwi maliya. Hwnkhe chwrai achaimani nwng ma bamya khuna? Bui bamwi rikhe ma bamu. Ang saichung khe khosai bai maya ta. Bui sim bamwi tongkhe nwng bai phanang tongkhe nangrwi tongma khe ta? Hwnkhe nono dud rok hwnkha hwnkhe tam khe ma chara sa chwrai bui bamwi tongo nono haikhe ma chara ta na? Ani yago haikhe ang yak khairi bui bamwi khosai rikhe chari mano ta. Nwng achugwi tongkha khe kwta kwsa? Achugwi rikhe bui romwi tongkhe kwchao, khe chwrai dud charwnani bo bui romwi nai masa romwi tongkhe tei masa yak haikhe khaiwi nai chwrai bamwi rikhe chari mano ta. Pura kwthwi bai baksa se wng tongkha ta na nwng? Pura achuk rwkha hwnkhe bo bui romwi tong nango, bachari tongkhe bo bui romwi tong nango, hwnkhe chwrai bamwi rwkha hwnkhe bo nono yak khai rwna nang tongkha ta na? Kosto wngsuk tongkha, hai bagwino lukurokno kisa chubachu sanjamani. O chwraino bamnai kwrwi hwnkhe ba bini bai chikon sano bamwi bo chwraino bo bamwi ma tongo hwnkhe wainwi tham khe se kwlaikha bo chwraino bamphuru ro. O 3 mas ni chwrai de kwlaikha? O 3 mas chwrai rok kwlai khe kisa yak rok pele. Bo bamphuru? Bo bini bai bamphuru ta. Koibar kwlaijak sa? Hwnkhe ba. O swkang waisa ang nukmani khe waisa kwlaikha hwnkhe o swkang bo kwlai sao bini ama chwrai tin bar kwlaikha po. Paka o da kwlai? Paka no wngkha ta oro nok bising rok kwlai o ta, ri saka rok bo kwlai o. Kabo ta rangma maya khe no swkang bo tamo wngkha hwnkhe chwrai kwlaimani se sao ta bini buma bo. Chwrai bo, chwng bo oro gana tong phano yang yang thang hwnkhe bai maya ta. Waisa waisa le borok ni chwrai ma bamo chwng bo. Chwng swlap phu hwnkhe samung rok swlap rok ma bamo ta. Nugwi tong phano chwng bo samung swlap ya bamsa le ta bo chwrai bibi no bamo ta. Nong rok khe sabo tong? Nini ama song kwrwi da? Aini le kaisa phano kwrwi, aini bwkrajwk bwkra bo ama song jotono thwiwi paijak. Aini ma ayang nogo ama masa tongma bo, bo paralysis si, 6-7 bosor kajak bo. Aini ama bo paralysis manjak? Paralysis manjak bo. Aini babu khe? Babu khe thwikha, bo khe kwrwi. Hwnkhe aini buphayung masa chwrai tongo, bo bo amano mwrwgwi ma tongo, mai mui rok songwi charwi ma tongo, bo bo phai maya. Hwnkhe nini bagwi nini bwsai simi sing tong si ta na? Ro aini, yang nini bwkrajwk bwkra bo thwijak? Aini bwkrajwk bwkra. Nini babu asol bo thwijak? Hwnkhe nini ama tongma bo paralysis wngjak? Bo bo phai maya. Hwnkhe nini buphayung masa tongo chwrai kho? Chwrai kho, bo bo amano. Bwswk boyos kakha bini? Bini 12-13 kakha, 12 rok kakhna bini boyos. Hwnkhe aphano bo khe amano nai ma tong ba, bo phai maya. Ama bo jagani se lori maya, bo jobri ter lai ku. Bo ni khe 6-7 bosor kakha bo khe, o, bo jobri balukjak, phai maya bo bo. Hwnkhe ba. Norok tamo khe chalai tong lai khe se nini bwsai simi se nong ro tongnai nainai hwnkhe bo do nono bo nainani nini bwsa bamnani. Tabuk khe tang maya, bo khe ma chaya wng tongkha ta. Somoi ma chao. Nogo mai mui rok, mairum rok kwrwi khe thong somoso rok. Tongo, abole buini swkang phuru ang kaham phuru tanglaimani. Buini kheto rok khai phuru tong, tangmani tongo kisa, tabuk abo paikhe. Buini kheto baga khaio? Buini kheto baga khaimani tongkhu tabuk le kisa le. Mairum tongkhu na? Mairum tongkhu. Rang rok khe thok somoso obab wngkha ta na? Aborok khe kwrwi wngthangkha ta. Bo parani borok masa mangnwi phaiwi chuba phaimani rok bai kisa misa chalai tongo ta. Sab sab chuba phaikha? Haikhe roni achaimani chini nok gana gini ni ani bai song dara song rok ri phaikha, hinkhe aroni tre chini parani okra chakra masa manwi borok tubui ri phaio, jono kisa kisa khe chuba lai phaimani, abo bai no kisa misa chalaiwi haino tukta khe tonglai ma tongkha ta. Tei sab chuba phaikha? Tei ma'am dol ni kisa phaiwi chubai phaikha. Chini EM madam Doli da? Bo baisa phainai nai bo 3000 ano chubai kwlangkha, ebo bai kisa chwngbo chalai tongkha. Bo phaimani bwswk balok thangkha? Sapta kaisa kakha bo phaimani. O chwrai hwnkha hwnkhe nwng nini kwkhwino bamkha hai da? Kwlaijak? Ma, bo jagani bamwi nwng kwlaijak sa? Nokhla o. Nokhla da kwlai? Nokhla o da kwlai? Oh, nwng omo khe bamwi tongmani da kwlai thang pura hao potop sa? Koibar kwlaijak kha? Tinbar. Bokhorok pha phati kasa? Aphuru khe phan kwrwi da? Nwng saichung no? Nini ama khe? Nok bisingo. Oh, nok bisingo ta na? Nwng aphuru no nukha? Abo nok bisingo nukruk phano mokol tong phano tamo khainai ang ongkhor se maya khe, lor lori maya khe. A kwlaijakmani nwng khna horwi tongo? Khna horwi tongo, nuhurwi tongo, haphano ang khochai nai maya. Jagano lori maya khe ba. Nini a bwsa kwlai wngkha nokhla o kwlainai kabwi tong phuru nwng khna horwi tongo, khochai se man holiya ta na? Hwnkhe nwng tamo khlai kha sa phuru? Tamo khaimani naharwi no tubudi hino sari ma tongkha ta, ri hinwi no. Kemno phano chirikhogwi ring holiya da ani bwsa kwlai tongo khochabai bai di hinwi. Ri hin phano khnaya oro bui nok borok kwrwi jan jan yang yang samung thang paijak hwnkhe ba. Samung tang bui ma, bui jotono samung tang se ma chalai ba swla laiya. Khe ba jan jan samung thang paijak kwrwi. Khe ba bo aswk bisili dugu manliya, wngya khe ba tubudi hinwi no ang no ri hinwi no naharkha. Tubudi gwi bo twi rw phaikha ta. Nwng le tamo uansuk je o chwrai baphuru ni thike nwng je omo sori nosto wng thangmani tamo bomo hai uansuk nwng le? Uansuk se chongwi se naimale ang hamnai de wngkha, hamya de wngkha. Bahai jani wngwi thangkha, chongwi se maliya. Suro chinta wngwi uanangwi no chawi nwng bo haliya. Bui tubui chari, tubui chari khe bo ma chakha, tubui chari khe bo ma chaliya. Tukunani khinani swtwinani phano bui khai rikhe se, bui khochai rikhe se khai mano, khi mano, swtwi mano. Bui tukuriya khe tukubi maniya. Salo sacha ang uansugwi bwkhao chongwi bai khe jani hamnai kha. Bai khe jani hamnai kha, hinwi suro uansugwi kabwi no, kabwi no sidi ma tongo ang khe tabuk. Chwrai rok da dusri tongkha nwng le, bo nwng baphuru thike, nwng achai phuru thike no ma hai khe ani kwpal dosa kwchai hai rok da uansuk tong. Hakhe no uansukma tongkha, nwng achai mano ang hai khe thango hinwi no waisa bai le joli phuru khe hinwi ma tong sio. Na chwrai rok da joli tongkha nwng? Joli bo? Joli bo tamo khainai, ani kwpal da ma hai wngkha. Bahai jani wngkha, ang bo tamo sanai phaikha, ano mwtai rok no phano dusri no joli no kabwi no ma tongkha ta. Chwrai rok da nwng maya nangya wng tongkha hwnkhe? Maya ba naya ba wng tamo nangya nini bwsa ba tamo khainani. Nwng achai phuru thike na ani sori jibai wng choli wng thang bai hai rok ni. Haikhe rok le uansukya, wng ma hinya ta haikhe rok le. Hwnkhe nwng a joli phuru kha chwrai da hwn na saichung saichung uansuk tongo. Saichung saichung uansugwi tongkha ta mwtai rok no phano hin ma tongkha, abo mwtai rok ba ano bo nukhlai liya de. Hino uansugwi no kabwi ma tongo ta. Chwrai nukhe teibo se muktwi kwlai bo. Bo bo pe pe kabu yang yang berna muchungjago. Ang lori simi ya khe bini bai saichung bo bo waisa bai twi rok tuburi phaio. Twi rok tuburi phai khe bo waisa bai hwnkhe twi rok tukuru tukurna rwngya bo bo chwrai ba. Bupha salap ya ri rok sui tongkhe mai rok songwi tongkhe bono bamwi berwi ri tonrwo. Khe nwng tabuk lukurokno chubakha khe boro naijaknai? GB rok o de thang naijak mano hinwi uansukjak mano ta doctor kaham rok de. Boro naijaknai abswk se uansukya kho ta na? Akhe ma rang se kwrwi puisa se kwrwi hinkhe ba thangwi manna phano manya. Hinkhe bo tabuk khe lukurok chubachu rijak hinkhe ang pho GB rok o de thangwi naijak mano hinwi uansugwi tongjakmani bwkha bai. Nini bumung khe? Ani bumung khe Kuphuti Tripura. Nini para khe? Motrai para. Elaka? Korbuk. Nini boyos bwswk wngkha? 24 bosor. Borokni nukhungo aswkno kirima swngcha bui borokni hai khe ta manjak thung. Aswkno beman kotor. Chwrai kabui tong phano oro jagao chwrai kabui tong phano bo naharwi maya. Boni yakung chayani bagwi onek naharwi maya bo. Abono chwng uanajagwi waisa waisu chwrai kapkha hwnkhe chwng kharwi ma phaijago ta chini samungno beragwi phano chwng kharwi ma phaijago. Onek khairokma swngcha chwrai. Bwsano hwnkhe ha-o mokhorwi kwlangjak, bupha hwnkhe twi khokna thangjak katigo. Hwnkhe ba bwsa thujak ta ha-o no thujak mokhor hwnkhe ha-o. Bwsa hwnkha khe bor thujak? Ha-o thujak. Bo hwnkha khe? Buma hwnkhe chuki saka-o, akoi bwsa thuka ba. Chuki o khe tang muthu kwleng liya sa? Aro hwnkhe abo o buma kisa misa kaham khe ba thutung hwnwi horo bo kaham pa, kaham ma khe ma thuya ba. Chwrai bo kabo hwnkhe ba horo o thuya hwnkhe ba. Chwrai kwrwi ba aphuru hwnkhe chuki saka o buma phano kaham ma khe thuga thung hwnwi ha-o chwrai bo thugwi tongo ba, ha-o mokhorwi kwlangkha ta. Bupha khe bor thang? Bupha hwnkhe kati o twi khokna thangkha. Bini babu? Abo se bwsa ulo bachakha ta. Hinkhe bamnai kwrwi dud chana hinwi kapkha. Bam phaidi hinwi phano kakha, jeswk phano nukhe. Abo se bupha sokpailiya lama bo hakchalma hinkhe ba kati. Hinkhe buma bo kabwi tongkha, kaisa phano bam saphai gade hinwi bwsa bo kabo. Buma bo kabwi tongkha ta, naharwi maya? Buma bo kapsoko, hinkhe chwng khe, "Tamo aborok tamo kabwi tongkha, tei de sori barikha," hinwi ma khabrung phaikha ta. Abo se bwsa rak sawi kapjak, khorang khurung paiya, buma bo kapjak, "Tamo wngkha, tamo wngkha," hinwi kharwi phaima se, abo se hai hai wngo, bupha bo kwrwi, bam saphai gade kisa hinwi. Phaile do boro kisa nailaigina. Buma hinkhe oro, buma hinkhe oro chukiyo thujak. Bwsa hinkhe oro ha-o muthujak. Ayango bokhorok yang yakung bwsani hinkhe. Omo hinkhe boni waying kwrwijak ba, waying bo paijak maya, orono muthurjago. Hor bai sa. Wani sing kwrwi? Ehe, wa bo manthok ya chini yang, hinkhe painani hinkhe 4000, 5000 nango, waying kaham nana ba. Hinkhe kom dami phano riphai de hinmani, kom dami phano, kom dami hinkhe bazar kusi kwrwi nai nai mani. Oro khe bwsano muthwi kwlang thangkha kwlaini se hino? Bwsano hinkhe oro muthuri kwlangkha, buma hinkhe aro. Orono rak sagwi kabwi tongkha chwrai hinkhe. Sisa kata? Ang kharwi phaikha. Buma bo nongkhorwi maya o jagani? Ehe, buma ukhorwi maya. Buma yak siming hai hai wngwi kabwi tongo ta. Hinkhe bwsa hinkhe haino yak hai khe pakogwi kabwi tongkho, bam phaidi hinwi. Durma chaya phano borok nukhe bam phaidi hinkha ta sipai khe ba. Bupha hinkhe twi khong thang? Bupha lama hakchalma katio thangjak twi khongmani sokpaiya kho. Hinkhe ang nokni khorang khwna horkha, tamo wngkha, tamo wngkha hinkhe oro bachagwi naiphaima se chwrai kabjak, tamo. Khoroknwi khoroknwi kabwi tongkha ta? Buma bo kabjak, bwsa bo kabjak. Hinkhe tamo wngkha hinwi swngma se. Eko chwrai bamsanai kwrwi, bupha twi katio twi khongna thango, kisa bam phaigadi, hinwi buma kabwi hinjakha hinkhe ang bamwi chini nogo twlangjakha ta, hinkhe bupha da phaikha, swrapsani pore ang phaikhe bupha phaikha ta. Hai wnglai tongjak ta, onek dukhu kosto borokni nok, borokni nukhung hai khe buibo ta manjak sitong, je manjaknai le beman onek no wngnai. Omo khe tamo? Omo hinkhe jaga o no khiwo, jaga o no sitwi o. Yang chair se omo kwpla khlaima rwkha ta? Kwpla tola hinkhe balting yachagwi, balting o twi dawi, balting yachagwi ma tongo ta. Oro se latrine swnam tongo ta? Oro no latrine. Nade rugi rok paikhe ma khi. Oro khe asur rwkha khe yang tola o balting o twi lukhlai khe oro latrine tongo ta asur. Oro no latrine hinkhe balting o khika hinkhe bwsaino ma khibikha. Bwsaino khismo ma suka, bwsaino joto bwrwi rokni samung le bwsaino wngkha. Hinkhe phatani samung se bwkrajwk bo thwijak, bwkra bo thwijak, kaisa phano kwrwi. Borok simi nok chikon tiya o poribar kisa misa tonglaijakmani hai khe wngjakha ta tabuk hinkhe. Onek no dukhu. Nwng khe tamo beleng kwlai? Ang khe boni bagina chuk. Nini bumung? Ani bumung hinkhe Kobita Tripura. Mo khe bongni nok, Kuphuti songni nok. Mo wngkha Korbuk Motarai para hwnkha khe norok sini mannai. Khe o jaga o ang tei kisa koina muchungmani khe o Korbuk area Motarai para onek toro. Yang twi khe Korbuk o Boiragi dugan twi khe ayang twi khe kwbangma onek wngkha borok bango o jaga o. Hwnkhe o elaka ni borok rokno ang kisa koio, norok kisa o jaga phaidi, bono Motarai para o Kuphuti song nogo phainai. Jono 100, 500, 10 je chukmani kisa yaphar phaidi elaka ni hisabwi. Omo khe thanglai phailai chubalai tongkhe chini borok kasui mano. Khe chwng je hachalo tongnai rok khe account twi chubalai no. Khe tini bagwi swngna sinai jotono hambai. Bamwi twlang sidi, bamwi, bamwi, wasin bamwi twlang sidi. Yakung norok khoroktham bam pai hai da. Tam pai wngnani, norok chwla hai rak tongwi bwle. Kosto wng sukha ta na. O ma. Mokol risi trek se khe. Bai to ta mokol si mokol kho.